Nggak ada uang pas aja. Buat berdua. Nih, kembali 10.000. Gak ada 10 ribuan. Ya udah, tukerin sono. Enak aja lu suruh-suruh gua, bapak gua juga pernah suruh-suruh gua. Lu aja tukerin sendiri. Kalau lu nggak mau nukerin, duit ini buat gue semua. Ah, enak aja lu, ambil aja kalau lu berani. Kenapa nggak berani? Udah, Mas, Mbak, jangan berantem. Nih saya kasih 10 ribuannya dua. Tempat ini bisa ke tempat yang lain. Jangan dong, Mas Pur, jangan ke tempat lain. Tahu lo, Pur. Orang mau makan biarin aja. Min, bubur ya. Gue lagi di promo nih. Promo apaan? Lo beli bubur gua kasih gratis ketan hitam sama santan. Sendok sama mangkok kagak bayar. Ah, kan emang itu isinya. Mimin ketoprak. Aku juga ketoprak dong, cuy. Siap. Hehehe. Ketoprak dua. Si itu sih sok ikut-ikutan promo. Hehehe. Duduk, Pak. Hehehe. Eh. Dari mana lu, Din? Minjem baju batik. Nyak, Udin minta tolong jahitin ini ya. Jahit. Iya, Ini punya siapa? Ojak. Udin minjem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji. Ya, Man. Dan siapa, Man? Saya nyari babe, Pak Haji. Nyari gua. Ada apaan lu, Man? Anu, Be, listrik di kontrakan saya anjlok. Gara-gara saya pakai blender, EBCB-nya sampai gosong. Oh, gitu. Ya udah. Gua lihat dulu dah ya. Gimana sih, Lem? Saya mau mancing. Ya elah, Rod, gua lihat dulu ngapa. Habis itu kita mancing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyak. Kenapa, Nyak? Ini Rap, Nyak mau minta tolong dikit. Tolong jahitin baju batik. Nyak kan tahu Ratna cuma jahit baju perempuan. Kagak. Cuma nambel doang dikit. Nih, diketek. Oh. Ulu ulu babe, naik atuh. Gua juga tahu deh. Ah. Bener, Man, gosong. Ya, terus gimana, Be? Oh, gimana? Ya kudu diganti lah. Bentar gua beliin. Ulu ulu Be, terus mancingnya gimana tuh? Lu tunggu di sini aja deh, ya. Ah, lama. Nih, Nyak. Iya. Iya, makasih ya. Iya, Nyak. Nggak usah, Nyak. Kagak ngapa-ngapa. Nggak usah, itu cuma sedikit. Oh, ya udah dah. Makasih ya. Iya, Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Bang Udin? Dari warung Haji Sodik. Gua mau nyariin lo. Nyariin saya? Iya, Ada apa, Bang? gua mau pinjam celana bahan. Ada. Celana bahan saya? Iya. Ini bang. Bukan yang itu, yang lainnya. Oh, di rumah tapinya bang. Ayo atuh. Masih lama, Im? Bentar ngapa sih, Rat? Ah. Babeh telepon kenapa, Beh? Jon, anterin gue ya ke toko listrik di depan. Oke. Terus mancingnya gimana, Beh? Ya elah, Di. Tunggu ngapa sebentar sih? Ah. Ogah, mending gue jalan duluan. Ayo, Di. Udah, duluan. Terserah lu dah. Ah. Ayo, Jon. Kemana? Kemana toko listrik? Mari, Bang. Nyampenya barengan kita, cuy. Enak aja lu. Jelas-jelas gue duluan yang nyampe. Berarti giliran gue duluan yang narik. Ngerti lu, Sujono? Ngerti, cuy. Tapi Jono aja dong. Terserah gue. Ngerti? Mas, ojek dong. Mau kemana lu? Ya narik lah, ini kan penumpang cewek, jadi giliran gua. Kan yang nyampe Sujono duluan. Mbak, ah, saya sama mbaknya aja. Lu denger gak? Denger gak? Sama mbaknya aja. Widih. Bang Udin, pantes. Yakin. Yakin atuh, Bang. Gimana? Pas enggak celananya? Pas. Cobain jalan dulu atuh, Bang. Dang ding ding dang. Oi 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 dang ding ding dang. Gua pinjam ya. Iya, Bang. Ji, aduh. Kenapa, Di? Tiba-tiba perut saya mules, Ji. Mules kenapa? Aduh, nggak tahu, Ji. Lu tadi pagi makan apa? Aduh, makan apa ya? Ulu-ulu iya, Ji. Makan gado-gado pedas. Pantesan. Aduh, Ji, saya nggak kuat kebelet, Ji. Di, jangan di situ. Ah, aduh. Ji, udah aja tuh Pak Haji mancingnya ya sendiri ya. Saya nggak jadi mancing, mau pulang dulu. Gimana sih? Si Naim kagak jadi, lu kagak jadi. Gua gimana? Ya udah tuh mancingnya sendiri aja, Ji. Ya. Ah, ogah, gua balik aja dah. Ya, maaf Ji ya. Saya duluan ya. Ya, ya. Aduh. Stop, Mas. Gak ada uang pas aja. Buat berdua. Nih, kembali 10.000. Gak ada 10 ribuan. Ya udah tukerin sono. Enak aja lu suruh-suruh gua, bapak gua juga pernah suruh-suruh gua. Lu aja tukerin sendiri. Kalau lu nggak mau nukerin, duit ini buat gue semua. Nah, enak aja lu, ambil aja kalau lu berani. Kenapa nggak berani? Udah, Mas, Mbak, jangan berantem. Nih saya kasih 10 ribuannya dua. Dari tadi dong. Rat. Hei. Mau kemana lu? Pulang. Kagak jadi mancing? Kagak. Lah, Jody kemana? Pulang. Mules. Mau buang air. Lah, ngapa lu pada pulang? Gua bagaimana ini? Terserah lu dah. Gua balik dah. Ah.